Croeso i'r rhaglen arbennig iawn o heno efo fi, Owain Tudur Jones. A fi na, Elin Fflir. Ie, da ni yma heddiw am reswm go arbennig. Da ni yma i ddathlu diwedd cyfnod i 42 o ddisgyblion Ysgol Pen-y-bryn ym Methesda. Yndan, wir. Mae nhw ar fi'n cychwyn cyfnod cyffroes iawn yn ei bywydau. Cychwyn ar eu taith mewn ysgolion Newydd Sbon ym mis Medi. Ond cyn Ffarwelio am y tro ola, mae yna waith hel atgofion am y 4 mlynedd dwytha yma. Mae yna waith diolch i'r holl athrawon a'r cymorthyddion sydd wedi chwarae'r rhan bwysig yn ei bywydau. Ond mae gan y plant waith diolch hefyd i gwmni GG Genius am wneud hyn yn bosib ac am noddi y rhaglen yma. A choeliwch i fyth exclusif bach. Mae GG Genius wedi gadw talu am barti mawr i chi ar ddiwedd y rhaglen special yma. Neis de? O, braf iawn de, felly heb oedi dim mwy ymlaen â ni. Fel y gwyddoch chi, mae Bethesda yn le arbennig iawn gyda'i chymuned glos a'i phobl unigryw hynod dalentog, a dydy plant blwyddyn 6 Ysgol Pen-y-bryn ddim yn eithriad. Felly ystodwch yn ôl a mwynhewch yr holl gyfleoedd a'r profiadau maen nhw wedi brofi yn eu cyfnod ym Pen-y-bryn. Maen nhw wedi profi cyfnodau hapus dros ben a chyfnodau digon ansicr o dro i dro. Ond mae un peth yn sicr, mae Ysgol Pen-y-bryn yn agos iawn at galon pob un. Da ni am fynd â chi nôl i'r cychwyn cyntaf.
Nôl â ni ddyddiau Abercaseg ble cychwynodd y cyfan. Yn Abercaseg cychwynodd ein taith, bod hynny ers amser mai. Elwch bach a giwt iddyn ni. Yma cawsom lawer o hwyl a spray. Miss Thomas, Miss Griffiths a Miss Williams ydy un athrawon. A diolchwn i lu o gymorthyddion. Ac wnaeth yn helpu ni greu atgofion. Cawsom addysg arbennig. Does unlle yn debyg. Diolch yn fawr Ysgol Abercaseg. Mae pawb yma yn taro deuddeg. Ymlaen â ni i Pen-y-bryn. Does unman debyg i fan hyn. Yma cawson y croeso mwyaf phosib. A dysgon nad oedd dim yn amhosib. Dewch i mewn i weld lle cychwynodd y cyfan. Yn nosbarth tryfan cychwynodd y cyfan. Dwi Miss Jones o'n ein hathrawon ni. Cawsom wersi gwych wir i chi. Yma dysgom sgiliau darllen hanfodol. Oedd yn bwysig iawn i'n dyfodol. Miss Jones, ddothwch ni'n sgwennu'n glwm. A Miss Griffith yn gweiddi. Be di hwn? Mae'n anodd coelio bod 4 mlynedd wedi mynd heibio. Diolch i'r holl staff dosbarth tryfan. Ganddo chi dysgon y cyfan. Yr atgofion ohonoch chi'n blwyddyn 3 fel ddoe, cofion i fynd ar drip i'r ffarm ac i Moelfra i weld y bad achub. A rwan, ydych chi gyd yn barod i ddechrau'ch pennod newydd yn yr uwchradd. Dymuniadau gorau i chi gyd yn yr uwchradd, byddech chi'n champion. Do wir, dan newid byd yn 2020. Oedd y pandemig a oedd yn hollol anheg. Y nosbarth carnedd oedd yn y adeg hon. Cyfnod anodd. Na welwn eto gobeithio. Cawsom addysg gwerth chweil gan ein hathrawon. Google Classroom. Gwersi byw. Bod gan rai ddim cliw. Braf oedd cael treulio amser gyda teulu. Cyfle i chwarae. Mynd am dro. A helpu. Gwneud pethau hefo sawl. Roedd y profiadau yn ddib yn graw. Cofiwn am yr amseroedd da. Ond roedd hi'n braf cael dweud ta. Pob lwc i chi blwyddyn 6 yn yr uwchradd, ewch amdani a cofiwch amdani ni mewn Pen-y-bryn. Ymlaen â ni i flwyddyn 5. 2021. Yng nghanol hyn i gyd, ddaeth lockdown arall i newid ein byd. Mrs Hughes oedd ein hathrawes ni. Cawsom gyfnod hapus yn ei chwmni hi. Dysgom am fwrdau y Titanic.
Gwneud symiau mawr heb fath o banig. Diolch i holl staff Glyder Fach. Gobeithio doedden ni ddim llawer o strach. Pob lwc i chi yn yr uwchradd blwyddyn 6. Mwynhewch bob eiliad. Chofiwch ddod yn ôl i'n gweld ni a pwydwch yn cofio amdano ni. Joiwch! Ymlaen â ni i Glyder a Celidir. Cawsom flwyddyn digon difyr. Glanchyn yn mis Medi a phrofiadau di-rifedi. Pob lwc mawr i chi gyd yn blwyddyn 6 yn yr uwchradd. Wch chi gyd yn neud yn ffab a jyst cofiwch amdano ni gyd fan hyn yn Pen-y-bryn. Pob lwc i chi, da chi gyd yn heiddi llwyddo yn y dyfodol a da chi bod yn blant gwerth chweil. Pob lwc! Pob lwc i chi blwyddyn 6. Gnewch eich gorau glas yn bob dim da chi'n neud. Pob lwc i chi yn yr uwchradd, gewch chi gymaint o hwyl. Oes sy'n angen mwy o eiriau. Dyma ein holl profiadau. Gen ti hanner awr sef o'na fi. Yn cofio'r un hyn bethau sydd yn boeni pawb ond bydd yn y ben draw ydyn ni. Am y bywyd mae'r braf Blas y grawn ni'n gryf y cwmni'n lar. Am y bywyd mae'r braf Blas y grawn ni'n gryf y cwmni'n lar. Can yr ganif gadw ni lan, dal yn dyn yn rhededd a ffyn sy'n disgyn rownd y ben, yn cofio fo'n y werth i ddwyn. Cos da ni gyd yn redag fel rhyw lygod mawr, os gen ti hanner awr sef o'na fi. Ond cofio'r un bethau sydd yn boeni pawb ond bydd yn y ben draw ydyn ni. Am y bywyd mae'r blaf Blas y grawn wyn yn gryf y gwyn y cwmni'n bar. Am y bywyd mae'r blaf Blas y grawn wyn yn gryf y gwyn y cwmni'n bar. Redag fel rhyw lygod mawr, os gen ti hanner awr sef o'na fi. Ond cofio'r un hyn bethau sydd yn poeni pawb ond bydd yn y pen draw ydyn ni. Am y bywyd mae'r braf.
os gen ti hanner awr sef o'n a fi. Ond cofia'r unig bethau sydd yn poeni pawb, ond bydd yn y ben draw ydyn ni. Ond mae bywyd mor blawd, Blas y grawnwyn yn gryf y gwyn y cwmni'n bach. Ond mae bywyd mor blawd, Blas y grawnwyn yn gryf y gwyn y cwmni'n bach. Yn redag fel rhyw look-up mawr, os gen ti hanner awr sef o'n a fi. Ond cofio'r un hyn bethau sydd yn poeni pawb, ond bydd yn y pen draw ydyn ni. Ond mae bywyd mor, ond mae bywyd mor, ond mae bywyd mor braf. O, mam bach, newch chi byth gesio pwy sydd wedi anfon fideo i ni? Helo plant blwyddyn 6 ysgol Pen-y-bryn Ows Gwynedd yma, jyst eisiau deud pob lwc anfarth i chi wrth i chi fynd fyny i ysgol fawr. Mae o'n gallu bod yn adag nerfus neu hapus neu cyffroes neu bob un o hynna. Mae'n hollol normal i deimlo fel ydych chi a gobeithio gwch chi bomar o laff yn ysgol fawr a na i weld chi ddian. Hwyl, da. Be am coelio nath ni gael neges gyn Ows Gwynedd, ond o'n wedi gael mwy o negeseuon gan mwy o pobl pwysig. Pob lwc i chi flwyddyn nesaf yn yr uwchradd, dwi wedi bod mor lwcus yn cael dysgu chi ers oeddech chi'n flwyddyn 3 a gweld chi'n tyfu ar hyd y blynyddoedd. Cofiwch dde helo pan ydych chi'n pasio. Pob lwc blwyddyn 6 yn ysgol uwchradd, mae fydd chi gyd. Pob lwc i chi gyd y blwyddyn 6. Gobeithio rwch yn mwynhau y dyfodol. Pob lwc i chi blwyddyn 7. Pob lwc blwyddyn 6! Bob lwc i chi gyd yn eich ysgol newydd. Pob lwc blwyddyn 6. Mwynhewch ysgol uwchradd. Daeth amser i Ffarwelio. Aeth cyfnod arall heibio. Diolch o galon pawb ym Pen-y-bryn. Does un man tebyg i'r fan hyn. Wrth y modd gweld y sen yn dylygau, wrth y modd dim o'r bywyd yn dy enaid a cholonnau ni stad fel coed wig ar dad. Ac wrth y modd weld i'r llwyddo, wrth y modd weld diwedd ar dy glwyddo, ti'n hedfan mor uchel ar adain y gwynt. Wel, gobeithio wir bod chi wedi mwynhau yr hel atgofion a gweld yr holl brofiadau maen nhw wedi cael yn ysgol Pen-y-bryn. A diolch i chi blant am fod yn ser, mi fydd colled mawr ar eich hôl. Ond cyn i ni ffarwelio, mae yna un dirgelwch sydd angen i datrys. Pwy sydd wedi talu am y rhaglen yma heddiw, pwy ydy'r GG Genius sy'n mor hael a charedig efo plant Pen-y-bryn? Wel, amser a ddengys ym medan nhw, felly tan y tro nesaf, hwyl awr!
tybad, pwy nath ofalu pwy oedd y GG Genius. Wel, yn ni da, Glyn ag Effin. Wel, pan o'n i'n hogyn bach, GG o'r ceffil, dyna beth ni'n gael o ceffil, GG, nid ar gefn y GG. Ne, Americanwyr yn dweud G, ond erbyn hyn dwi'n darllen ar un o'r Gs. Ond dipyn o hwyl ydy hynny wrth gwrs. Felly, pob lwc i bob un yna chi, lle bynnag da chi'n mynd, dim os pa ysgol ewch chi i Bangor neu Bethesda neu unrhyw fan arall, a pob hwyl chi'n adrodol. Gwnewch eich gorau bob tro, cofiwch gweithio'n galad a chwarae'n galad. Hwyl fawr i chi. Ond ych chi yw'r geniuses go iawn. Chi di'r ser heddiw. A diolch i chi am ddisgleirio drwy gydol y flwyddyn yma bynnag ffordd. Hwyl i chi gyd ar eich cyfnod newydd ym mis Medi. A chofiwch mai disgyblion Pen-y-bryn ac Abercasag ydych chi am byth. Wan, rhieni, mae'r gan ola yma yn arbennig i chi. Diolch o galon i chitha hefyd am eich cefnogaeth o Ysgol Abercasag hyd heddiw. Ac ydy, mae blynyddoedd yn hedfan, ac mi welwch chi hynna dros y munudau nesaf. Byddwch wir angen eich ancesu, cwygwch chi fi.